كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ФикъхӀул манхӀажи доьшуш, лийчар тӀедожош долу хӀуманаш дуьйцуш, жанабат вай даханчу дарсехь вай дийцира, хӀинца аль-хьайд бохуш долчу метте хьакхаьчча вай. معناه, цуьнан маьӀна, аль-хьайд бохуш дерг, في اللغة, Ӏарбий маттахь, السيلان, охьаӀанар боху маьӀна ду, охьахьадар боху маьӀна ду. يقال, олу, حاض الوادي, боьра текха олу, إذا سال, и текхча. ТӀаккха وفي الشرع, шариӀатехь, دم جبلة أي خلقة وطبيعة, Дала иштта зудаберашкахь хьакхуллушехь церан дегӀан гӀиллакхца, амалца хьакхоьллина долуш долу цӀий ду иза, تقتضيه الطباع السليمة, маьрша хила долуш долу, могуш хила долуш долчу дегӀо, тӀаккха дегӀан амало и лоьхуш долуш, يخرج, и цӀий долу, من أقصى رحم المرأة, тӀаккха зудчуьнан берийн цӀийнан лакхара, بعد بلوغها, иза кхиъна яьллачул тӀаьхьа, على سبيل الصحة, иза могуш йолчу новкъаца, في أوقات معلومة, йовзуш йолу, билгал йолуш хенаш чохь. دليل أن الحيض يوجب الغسل, оцу хьайдано лийчар тӀедожош хилар делил, القرآن والسنة, Къуръан ду, суннат ду. أما القرآن, Къуръан, فقوله تعالى, Делан дош ду, أستعيذ بالله: ويسألونك, хьоьга хоьтту, я Мухьаммад, عن المحيض, хьайданах хоьтту цара хьоьга. Я оцу хьайдан меттигнах хоьтту цара хьоьга, зударшца хӀун дан бакъо ю, йиш ю оцу хен чохь аьлла. فاعتزلوا النساء боху, قل, ахь ала боху Дала, قل, ахь ала, هو, иза, أذى, нажас ю, нажас ю иза, я цуьнан меттиг нажас хуьлу и хьайз долчу хен чохь. فاعتزلوا النساء, шу зударшна, тӀаккха гена довла. Бохург ду, гена довла бохург уллера гена вала бохург дац, жимаӀ цаьрца ма дожаде аша, жимаӀ дарца царна герга ма хила шу боху. ШафиӀи мазхӀабехь зудчун хьайз долчу хенахь, голаелла лахий, цӀонгаелла лахий, зудчух марзо эца мегаш дац. ولا تقربوهن, царна герга ма гӀо шу жимаӀ дарца, حتى يطهرن, уьш лийччалц. فإذا تطهرن, уьш лийчча, فأتوهن, шу царна дуьйла, من حيث أمركم الله, АллахӀо шайга амар динчу агӀора дуьйла шу аьлла. Суратул Бакъарат чохь ду хӀара, 250-чу аят чохь. وأما السنة, суннат, فقوله صلى الله عليه وسلم, пайхамаран дош ду, لفاطمة بنت أبي حبيش, Абу Хьубайш йоӀ ФатӀиматега цо аьлла, رضي الله عنها, АллахӀ реза хилийла цунна: فإذا أقبلت الحيضة, хьайда доладелча, فدعي الصلاة, ламаз дитахь аьлла. وإذا أدبرت, иза чекхдаьлча, فاغسلي عنك الدم, хьо лийча, وصلي, ахь ламаз де аьлла. رواه البخاري, дийцина иза, ومسلم, дийцина иза. سن البلوغ, адам кхиъна лоруш долу шо, совершеннолетний, зрелый лоруш долу шо, التي, и шо дара иза, إذا بلغ الإنسان, адам оцу шаре кхаьчча, ذكرا أو أنثى, боьрша бер далахь иза, зудабер и далахь а, أصبح, тӀаккха и хуьлуш, أهلا, охӀло, لتوجه الخطاب إليه, хитӀаба, къамел шега дерзадан, بالتكاليف الشرعية, шариӀатан декхаршца. ШариӀат декхарш, Дала хӀара де боху аьлла, я Дала хӀара дита боху аьлла, и къамел шега дерзо охӀла хуьлуш долу и шо, من صلاة, масалан, ламаз хуьлийла, оцу такалиф, оцу шариӀатехь тӀедохкуш долу декхарш, وصوم, я марха хуьлийла иза, وحج, я хьаж хуьлийла, وغيرها, уьш доцурш а. Иштта и шо маца хуьлу аьлча, ويعرف البلوغ بأمور, адама бер, масалан, кхиъний муха хуур ду боху. И довзар ду белхашца боху цо. Цо тӀаккха и совершеннолетний хилли. Хьалхарниг الاحتلام, гӀанабаршха ӀегӀаварца довзар ду. ГӀанабаршца ӀегӀа а вина, шегара жимаӀ дузуш санна гӀан а гина, بخروج المني, тӀаккха оцу ӀегӀаварца цунах оралла хи даларца. بالنسبة للذكر والأنثى, хӀара Боьрша берана а, зуда берана а оцу шиннийн а хьокъехь ду. الثاني, шозлагӀа дерг, бер кхиъна дуй, иза хуур долчу билгалонех, رؤية دم الحيض, хьайз цӀийгар ду, بالنسبة للأنثى, зуда бер хьокъехь. والوقت الذي يمكن أن يحصل فيه الاحتلام, гӀанабаршха ӀегӀо тарлуш йолу хан а, أو الحيض, я хьайз доладала тарлуш йолу хан а, فيكون قد تحقق البلوغ, цул тӀаьхьа и бер кхиъна дуй, билгал долуш, هو, иза استكمال تسع سنين قمرية من العمر. ТӀаккха оцу берийн бетташерашца 9 шо кхаьчча, цуьнгара и болх божахь, иза ю цуьнан хан боху. ثم التأخر عن هذا الوقت أو عدم التأخر, масалан, делахь оцу 9 шарал тӀаьхьататталуш делахь, масалан, бер, я тӀаьхьататталуш дацахь, وإنما يتبع طبيعة البلاد وظروف الحياة. Амма, масалан, махкаш а, оцу махкара нехан дегӀан гӀиллакх а натура бохург ду-кх иза. Иза башха-башха хуьлу, махкашка хьаьжжина, масалан, церан дахаран хьелашка хьаьжжина, зуруфашка хьаьжжина а хир ду боху. Масалан, массо а махкахь цхьабосса, тӀаккха 9 шо кхаьчча хуьлийла иза, я 10 шо кхаьчча хуьлийла и аьлла, иштта цхьаьна, цхьа берт дахана, цхьа барт, тӀаккха цхьаьна дузуш хир дац иза боху. الثالث, кхозлагӀа болуш болу болх, бер кхиъна хилар хууш билгалден долу болх, باستكمال 15 من العمر, 15 шо кхаьчча ду. Масалан, 9 шо кхаьчначул тӀаьхьа гӀанабаршха и ца ӀегӀохь, масалан, я зуда бер делахь, цунна хьайза а ца долалахь, 15 шо цуьнан кхаьчча, иза 15-ра даьлла, кхиъна даьлла лорур ду, بالسنين القمرية, бетташерашца. إذا لم يحصل الاحتلام أو الحيض, 15 шо кхачале хьалха гӀанабаршха ӀегӀийна а вацахь, я хьайза доладелла дацахь зуда берийн хьокъехь. مدة الحيض, оцу хьайзана хан йийца волхӀар. Оцу ду цуьнан срок, цуьнан мел дийна чохь и летта. وللحيض مدة دنيا, хьайзана кӀезиг йолуш йолу хан ю, ومدة قصوى, дукха йолуш йолу хан ю, ومدة غالبة, дукхах долчу хьелехь хуьлуш йолу хан ю. فالمدة الدنيا, тӀаккха кӀезиг йолуш йолу хан, وهي أقل مدة الحيض, оцу хьайзан уггаре лахара барам, уггаре лахара хан ю иза, уггар кӀезиг хан ю иза, يوم وليلة, дей, буьйсий ду. والمدة القصوى, уггаре лакхара хан, وهي أكثر مدة الحيض, оцу хьайзана уггаре дукха йолуш йолу хан ю иза, 15 يوما, 15 де ду, بلياليها, шайн буьйсанашца. И бохург хӀун ду? Масалан, зудаберан я зудчунна де-буьйсал кӀезига цӀий дайнехь, кӀезиг и хиллехь, дийнал, буьйсанал кӀезиг и хиллехь, иза хьайза лорур дац. Я 15 дийнал иза совдаьллехь, иза 15 дийнал совдаьлларг, 16, 17, 18 дийнахь и литтинарг, 15 дийнал совдаьлларг хьайза лорур дац боху кхо. والمدة الغالبة, делахь дукха долчу хьелехь йолуш йолу хан, ستة أيام أو سبعة, ялх я ворхӀ де ду боху кхо. وأقل طهر بين الحيضتين 15 يوما. Шина хьайзан юккъехь цӀена, зуда цӀена йолуш бохуш болу мур, иза 15 де ду. ولا حد لأكثر الطهر, тӀаккха делахь а оцу цӀаналлий, зуда цӀена йолуш йолчу хенан, цуьнан дукхах йолчунна доза дан а дац боху цо. فقد لا تحيض المرأة, хӀунда аьлча зуда, зудчунна хьайза ца хила тарло, سنة أو سنتين أو سنين, шар чохь я шина шар чохь а, я шерашкахь боху цо. وهذه التقادير, хӀара барамаш, хӀинца ша хьахийна болу, مبناها الاستقراء, уьш тӀедогӀар таллар ду боху цо, исследование, таллар, أي تتبع الحوادث والوجود, масалан, иштта, иза, иштта и хӀуманаш эга а эгна, хила а хила, иштта и санна долуш долу практикица девзана ду иза боху. وقد وجدت وقائع أثبتتها, иштта и сацош, тӀаккха белхаш эга а эгна боху цо, кара а дина. فإذا رأت المرأة دما, масалан, зудчунна цӀий гича, أقل من مدة الحيض, оцу хьайзана кӀеззиг йолу хенал лахара, кӀезиг, кхин а кӀезиг цунна гича, أقل من يوم وليلة, дийнал, буьйсал, де-буьйсанал лахарчу барамехь цунна и гича, أو رأت الدم بعد مدة أكثر الحيض, я, масалан, хьайзана дукха йолчу хенал тӀехь цунна цӀий гича, أي أكثر من 15 يوما, 15 дийнал сов, بلياليها, шен буьйсанашца, اعتبر هذا الدم دم استحاضة, иза цамгар цӀий лорур ду, тӀаккха لا دم حيض, хьайз цӀий лорур дац иза боху. وقد تميز دم الحيض عن دم الاستحاضة, хьайзан цӀий иштта хьакъастадо, и девза истихьадат цӀийнах, بلونه, шен басца, وشدته, тӀаккха шен чӀагӀаллица. والاستحاضة бохуш дерг, хӀинца истихьадат дийца воллу хӀара. دم علة, цамгар цӀий ду, ومرض, цамгар цӀий ду иза, يخرج, ша арадолуш, من عرق, пхенара, من أدنى الرحم, берийн цӀийнан лахара меттера, يقال له العازل, Ӏазил олу шех оцу пхенах. وهذا الدم, и цӀий, ينقض الوضوء, ламаз карара доккху цо, ولا يوجب الغسل, лийчар тӀе ца дожадо цо. ولا يوجب ترك الصلاة, ламаз дитар тӀе а ца дожадо цо, и цамгар цӀий долчо ламаз дан деза. ولا الصوم, иштта марха дитар а тӀе ца дожадо цо, бохург ду, марха кхаба а мегар ду. فالمستحاضة, иштта цамгар цӀий долуш йолу зуда, تغسل الدم, шен тӀекха, шен тӀаккха Ӏоврат цӀанор ду цо, وتربط على موضعه, оцу меттичига тӀаккха цхьа бехчалга хӀума а йихкина, وتتوضأ لكل فرض, хӀора фарз ламазан ламаз оьцур ду цо, وتصلي, ламаз дийр ду цо. Иштта цуьнан цӀийнан да, цунна герга ваха а мегар ду, жимаӀ дожорца а, кхидолчуьнца а. روى أبو داود, дийцина, وغيره, и воцчо а, عن فاطمة بنت أبي حبيش, Абу Хьубайш йоӀ ФатӀиматах, أنها كانت تستحاض, иза яра и цамгар цӀий шена долуш. فقال لها النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамара цуьнга элира: إذا كان دم الحيضة, хьайзан цӀий хилча, فإنه دم أسود, иза Ӏаьржа цӀий ду хьуна, يعرف, зударшна и довза а довзуш, Ӏадатехь. فإذا كان ذلك, и хилча, فأمسكي عن الصلاة, ламаз дечара сацалахь. فإذا كان الآخر, важа цӀий далахь, цамгар цӀий, فتوضئي, ахь ламаз эцалахь, وصلي, ламаз делахь, فإنما هو عرق, иза пхах догӀуш, охьаоьхуш цӀий ду хьуна иза, аьлла. Цхьадолу дешнаш шархь деш ву бухахь. يعرف бохуш дерг, أي يعرفه النساء عادة, Ӏадатехь зударшна довза боху цо и хьайзан цӀий. Ӏиркъ бохуш дерг иза, أي ينزف, охьаоьхуш цӀий, охьаэхар боху маьӀна ду-кх цуьнан. الآخر аьлча, важа аьлча, الذي ليست صفته كذلك, хьадисехь аьлла долу, فإذا كان الآخر бохуш дерг хӀун ду? Иштта шен сифат доцуш и кхин цӀий, хьала Ӏаьржа а долуша доцуш кхин цӀий далахь боху маьӀна ду боху цо. روى البخاري дийцина ва Муслима дийцина, عن عائشة رضي الله عنها, АллахӀ реза хуьлийла цунна, قالت, цо элира: جاءت فاطمة بنت أبي حبيش. جاءت فاطمة بنت أبي حبيش, Абу Хьубайш йоӀ ФатӀимат еара, إلى النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар волчуьнга. وقالت, цо элира: يا رسول الله, хӀай Делан элча, إني امرأة أستحاض فلا أطهر, ша зуда ю, цӀий оьхуш, даиман цӀий оьхуша, цӀан ца луш, فلا أطهر, ша цӀан ца луш, и саца ца соцуш. أفأدع الصلاة, ламаз дитий ша, аьлла. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан элчано элира: لا, хӀан-хӀа, элира, ламаз ма дита, إنما ذلك عرق, иза пхах оьхуш цамгар цӀий ду, وليس بالحيضة, хьайз дац иза. فإذا أقبلت الحيضة, хьайз доладелча, فاتركي الصلاة, ламаз дита ахь, فإذا ذهب قدرها, оцу хьайзан барам дӀабаьлча, масалан, ялх де я ворхӀ де, оцу барамехь и цӀий литча, цул тӀаьхьа فاغسلي عنك الدم, хьо лийча а лийча, وصلي, ахь ламаз де. ما يحرم بالحيض, масалан, зудчун хьайз хилча, цунна хьан хьарам долуш долу хӀума дийца воллу хӀара. يحرم بالحيض, хьайз хилча хьарам хуьлу, тӀаккха الصلاة, ламаз. لأحاديث فاطمة بنت أبي حبيش رضي الله عنها السابقة في الاستحاضة, оцу Абу Хьубайш йоӀ ФатӀимата, цунах лаьцна дийцина и хьадисаш долун дела, хӀинца вай хьалха хьахийна. Хьалхарниг ламаз мегаш дац хьайз долчу зудчун. ШозлагӀниг قراءة القرآن, Къуръан деша ца мега цунна, ومس المصحف, Къуръанах куьг Ӏотта ца мега цунна, وحمله, и дӀадахьа ца мега цунна, لما مر أيضا فيما يحرم بالجنابة, жанабат долчунна хьарам долуш долу хӀумаш дуьйцуш оцу юккъехь иза вай хьехийна долчу хьадисийн дуьхьа. КхозлагӀниг المكث, маьждиг чохь саца ца мега цунна, маьждиг чохь хан яккха мегар дац цунна, المكث في المسجد, маьждиг чохь сацар, لا العبور فيه, делахь оцу чухула дехьа яла мегар ду боху. لما مر معك فيما يحرم بالجنابة, иштта хьоьга хьалха ма-дийццара жанабатехь ца мегаш долу хӀуманаш аьлла. ومما يدل على أن مجرد العبور لا يحرم, масалан, оцу чухула декъа дехьа ялар иза хьарам деш ца хиларна тӀенисвеш долчунах ду, акх بالإضافة لما سبق, оцу вай хьалха дийцинчунна тӀе а, ما رواه مسلم дийцинарг, وغيره, и воцчо дийцинарг, عن عائشة رضي الله عنها, Алла реза хилийла цунна, قالت, цо элира: قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано шега элира аьлла: ناوليني الخمرة من المسجد. Соьга хьакховдабе ахь ламазан куза маьждиг чуьра аьлла. فقلت, ша элира боху Ӏайшас, Дела реза хилийла цунна: إني حائض, шен хьайз ду аьлла. فقال, Элчано элира, عليه الصلاة والسلام: إن حيضتك, хьан хьайда хьан куьйгехь ма дац, элира боху. وعند النسائي-чун гергахь ду, عن ميمونة-х дийцина, رضي الله عنها, Алла реза хилийла цунна, قالت, цо элира: تقوم إحدانا بالخمرة إلى المسجد فتبسطها وهي حائض. Тхох цхьа йолчо ламазан тосуш болу и куза охьатосура маьждиг чу, иштта баржабора иза, иза ша йолчу хьелехь хьайз долуш аьлла. الخمرة бохуш дерг, هي السجادة, иза ламазан куза бу, أو الحصير, я черта ю, الذي يضعه المصلي, ламаз дечо охьаюьллуш, ليصلي عليه, цу тӀехь ламаз дан, أو يسجد, я сужуд дан. Иштта хӀара хьадисаш, оха Ӏайшас дийцинарг а, оха Маймунатас дийцинарг, иштта хьайз долуш йолу зуда маьждиг чухула дехьа яларх шен цхьана гӀуллакхана, дехьа яларх цу чухула цхьана неӀарх чу а яьлла, дехьа неӀархула ара яларх, иштта иза хӀумма а дац, мегар ду боху маьӀна ду цуьнан, делахь цу чохь сецца охьахиъна Ӏен хан яккха, иза хӀокху муаллифо ма-аллара, маьждиг чохь Ӏийра иза хьайз долчун хьарам ду элира кхо. ДоьалгӀаниг الطواف, хьаьжцӀен тӀаваф дан мегар дац, ودل على ذلك, цунна тӀе нисво ما مر في الجنابة, жанабатехь дийцинчо. وما, оцу хӀумано а, رواه البخاري дийцина хила долу, ومسلم дийцина хила долу а, عن عائشة رضي الله عنها, Алла реза хилийла цунна, قالت, цо элира: خرجنا لا نرى إلا الحج. Шаьш арадойлара хьаж дан ният долуш, хьаж дай бен кхин ният доцуш, иштта арадойлара шаьш. فلما كنا بسرف, тӀаккха и Сариф олуш йолу меттиг, оцу Маккин гергахь цхьа меттиг ю иза, цу метте шаьш кхаьчча, حضت, шена хьайз доладелира. فدخل علي رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элча ша йолчуьнга чу веара, وأنا أبكي, ша йоьлхуш йолуш аьлла. قال, Элчано элира: ما لك أنفست аьлла, хӀун ду хьуна хилларг, хьайз доладелла хьуна аьлла. قلت, ша элира: نعم, хӀаъ аьлла. قال, Элчано элира: إن هذا أمر, и хьайда, иза болх бу иза, كتبه الله, Дала иштта леррина язйина, على بنات آدم, Адама мехкаршна тӀехь. فاقضي ما يقضي الحاج, хьаьжо, хьаж дечо деш дерг де ахь, غير أن لا تطوفي بالبيت, делахь а хьаьжцӀен тӀаваф ма де ахь аьлла. وفي رواية, кхечу риваятехь, حتى تطهري, хьо цӀанъяллалц аьлла. لا نرى бохуш дерг, أي لا نظن أنفسنا إلا محرمين بالحج. Тхайна мотт а ца моьттуш, хета а ца хеташ, тхайн догӀмаш оха хьаьжца бен ихьрам доьхкур ду аьлла. بسرف бохуш дерг مكان قرب مكة, Маккин гергахь цхьа меттиг ю иза. أنفست бохуш дерг أحضت боху маьӀна ду, хьайз доладелла хьуна бохург. فاقضي бохуш дерг маьӀна افعلي, ахь де, ما يفعله الحاج, хьаж дечо деш йолу Ӏамал ше ахь, من المناسك, белхашах, хьаж белхашах, манасикашах. ويحرم على الحائض, тӀаккха иштта хьайз долчун хьарам ду, زيادة على ذلك, оцу охьахиъначарна тӀе кхин а сов, أمور أخرى, кхин а белхаш, وهي, иза уьш, عبور المسجد والمرور فيه, масала, маьждиг чухула дехьа ялар, إذا خافت تلويثه, тӀаккха и бехдарна и кхоьруш ялахь. لأن الدم نجس, хӀунда аьлча цӀий нажас долун дела, ويحرم تلويث المسجد, хьарам ду маьждиг бехдар, بالنجاسة, нажасца а, وغيرها, и доцчуьнца а, من الأقذار, тӀаккха боьха хӀуманаш, боьхаллаш царна. فإذا أمنت التلويث, амма и маьждиг беххорг хиларх тешаме и ялахь, حل لها المرور, оцу чухула дехьаяла мегар ду цунна, كما علمت, хьуна иза хьалха ма-хаъара. ШозлагӀнарг الصوم, марха ду, хьайз долчу зудчунна хьарам долуш. فلا يجوز, мегар дац, للحائض, хьайз долчу зудчунна, أن تصوم, ша марха кхаба, فرضا ولا نفلا, фарз а, суннат а. ودليل ذلك, цуьнан далил, ما رواه البخاري, дийцинарг ду, ومسلم дийцинарг ду, عن أبي سعيد رضي الله عنه, АллахӀ реза хуьлийла цунна, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, баккъал Делан элчано, قال, элира аьлла, في المرأة, зудчун хьокъехь, وقد سئل, цуьнга хаьттинера боху, عن معنى نقصان دينها, зудчун дин эшна хиларан маьӀна хӀун ду аьлча, элчано элира боху: أليس, и зуда яц, إذا حاضت, шена хьайз доладелча, لم تصل, ша ламаз ца деш, ولم تصم, ша марха ца кхобуш яц иза аьлла, элира боху. Оцо гойту цунна марха кхабар иза хьарам хилар. وعلى ذلك, оцунна тӀехь الإجماع, Ӏеламнах берт бахана бу. وتقضي الحائض ما فاتها من صوم الفرض بعد طهرها. Хьайз долуш зудчо ша дитина долуш долу фарз марханаш уьш доькъуш кхочушдийр ду ша цӀанъеллачул тӀаьхьа, ولا تقضي الصلاة, ламазаш доькъуш, ша хьайз долуш дитина ламазаш доькъушдийр дац цо. وإذا طهرت، أي انتهى حيضها, зудчун хьайз дӀадаьлча, وجب عليها الصوم, марха важиб хуьлу цунна тӀехь, ولو لم تغتسل, ца лийчинехь а. Масалан, зудчун хьайз дӀадаьлча, лийччалц ламаз доло мегар дац цо. Амма хьайз цуьнан чекхдаьлча, лийчале марха кхаба мегар ду цо боху. رواه البخاري дийцина ва Муслима дийцина, واللفظ له, лафз оцуьнан, цуьнан ду, оцу Муслиман ду, عن معاذة, МуӀазат цӀе йолчу зудчух, قالت, цо элира: سألت عائشة رضي الله عنها, ша Ӏаишатига хаьттира боху, АллахӀ реза хуьлийла цунна. فقلت, ша элира: ما بال الحائض, хӀун хьал ду, тӀаккха хӀун бахьана ду хьайз долчу зудчуьнан, تقضي الصوم, цо марха доькъуш кхобу, ولا تقضي الصلاة, ламаз доькъуш ца кхобу цо. ТӀаккха хӀун бахьана ду иза аьлча, قالت, Ӏаишатас элира: كان يصيبنا ذلك مع رسول الله صلى الله عليه وسلم. И ахь бохуш дерг, элча волчу заман чохь элчанца шаьш цхьаьна а долуш, шайна тӀедогӀура, аьлла цо. فنؤمر بقضاء الصوم, шайга амар дора марха доькъуш кхаба олий, ولا نؤمر بقضاء الصلاة, ламаз доькъуш кхаба олий амар ца дора шайга боху. ولعل الحكمة, хьекъалал, мудрость бохург ду иза, хила тарло, في ذلك, оцу балхехь, марха доькъуш кхабар, ламаз доькъуш ца кхабарехь, أن الصلاة تكثر, ламазаш дукха хуьлу дела, فيشق قضاؤها, масалан, и ламазаш доькъуш кхабар иза хала хир долу дела, بخلاف الصوم, мархана а хилпа хила, боху цо. КхозлагӀнарг оцу хьайз долчу зудчунна хьарам долуш долу хӀума الوطء, жимаӀ дар ду, أي الجماع ду, والاستمتاع бохуш дерг, пайда эцар ду, наслаждаться бохург ду-кх иза. والمباشرة, тӀехьекхавалар а ду, بما بين السرة إلى الركبة, цӀонгиний, шинголиний юккъехь йолуш йолчу оцу меттиге хьекхавалар мегар дац, я оцу меттера пайда эца а мегар дац. لقوله تعالى, Дала аьлла дела, أستعيذ بالله: فاعتزلوا النساء, шу зударшна гена довла, في المحيض, церан хьайз долчу хенахь, ولا تقربوهن, шу царна герга ма гӀолаш жимаӀ дарца, حتى يطهرن, уьш цӀанбаллалц, лийччалц, فإن تطهرن, уьш лийчча, فأتوهن من حيث أمركم الله, шу царна дуьйла АллахӀа шайга амар динчу агӀора. إن الله, бакъволу АллахӀ, يحب التوابين, тоба дина болуш болу нах безаш ву, ويحب المتطهرين, цӀанлуш болу нах, цӀано еш болу нах Дела уьш безаш ву боху Дала. والمراد, лууш дерг, باعتزالهن, оцу зударшна гена довла бохуш дерг, ترك الوطء, жимаӀ дита бохург ду цунах лууш дерг боху кхо. Вуьшта хьо цунна гена вале, хьуьлла дӀагӀо боху маьӀна дац цуьнан. وروى أبو داود, дийцина, عن عبد الله بن سعدة رضي الله عنه, АллахӀ реза хилийла цунна, أنه سأل النبي صلى الله عليه وسلم, ша пайхамаре хаьттира аьлла: ما يحل لي من امرأتي وهي حائض, шен хӀусамнана хьайз долуш хенахь, шена хьанал хӀун ду цунах аьлла. قال, элчано элира, عليه الصلاة والسلام: لك, хьуна ду-кх, ما فوق الإزار, изарал тӀехула дерг, гӀодаюкъе хьарчош йолу хӀума ю изар, цӀонги голи юкъа дӀакъовлуш. Оцунна сов дерг ду хьуна элира боху. И юкъа мегар яц, цул сов дерг мегар ду хьуна, марзо эца аьлла. والإزار бохуш дерг الثوب, бедар ю иза, الذي يستر وسط الجسم وما دون, масалан, дегӀан юккъа и дӀакъовлуш, и хьуллош бедар ю иза. وهو ما بين السرة إلى الركبة غالبا, дукха долчу хьелахь цӀонги голи юккъа хуьлу-кх цо дӀакъовлуш ериг аьлла. Иза ду. Иза тӀаккха лийчавара тӀедожош долчу белхашах вай дийцара иза хьайда, юха цул тӀаьхьа и хьайз долчунна ца мегаш долу белхаш дара. الولادة, доьзал вар бохучу метте кхаьчча вай, Дала мукъалахь тӀедогӀуш дарсехь хӀара дӀадоьшур ду вай цу хене довлахь. Эшна долуш долу хӀума Дала меттахӀоттадойла, Дала вай кхочушхилар къобалдойла. Дала вайна пайда бен долу Ӏилма Ӏамадойла вайна, Дала вайна Ӏамийначунах пайда бойла вайна. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.